Dios, ug an pakig-usa han Espiritu Santo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Kabugtoan, aanhi kita han ikatulo nga Domingo han katuigan, ug aton ginahalad ini nga Santos nga Misa para han aton mga personal ug espesyal nga mga panuyo. Kabugtoan, ha pag-aglam nga aton pagsaulog hini nga santos nga buhat, panumduma ug pagpasulit ta anay an aton mga sala. Ginpanalangin, Ginoo, hin pagpasaylo han nagbabasol, Ginoo, kaluoyi kami. Ginoo, kaluoyi kami. Ginanhi ka pagtawag han mga makasasala, Cristo, kaluoyi kami. Cristo, kaluoyi kami. Nanginginyupo ka tungod ha amon didto ha tuo han imo Amay, Ginoo, kaluoyi kami. Ginoo, kaluoyi kami. Kaluoyi unta kita han Makagarahum nga Dios, pasayloon an aton mga sala, ngan dad-on unta kita niya ngadto han kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kaitaas-an, ug dinhi ha tuna kalinaw han mga tawo nga iya ginalilipayan. Ginoo nga Dios, langitnon nga Hadi, Dios Amay nga Makagarahum, gindadayaw ka namon, ginmamahal ka namon, ginsisimba ka namon, ginhihimaya ka namon, ginpapasalamatan ka namon tungod han maraysakon nga imo himaya. Ginoo Jesu-Cristo, bugto nga Anak, Ginoo nga Dios, Kordero han Dios, Anak han Amay, ikaw nga nagkukuha han mga sala han kalibutan, kaluoyi kami. Ikaw nga nagkukuha han mga sala han kalibutan, karawata an amon pag-ampo. Ikaw nga nalingkod ha tuo han Amay, kaluoyi kami. Kay ikaw la an Santo Jose, ikaw la an Ginoo, ikaw la an tinataas, Ginoo Jesu-Cristo, upod han Espiritu Santo, dida han himaya han Dios Amay. Amen. Mag-ampo kita. Makagarahum ug waray katapusan nga Dios, pag-unhi an amon mga gios sumala han imo karuyag, basi ha ngaran han imo hinigugma nga Anak, mapuno an amon kinabuhi hin mag-upay nga buhat. Pinaagi han amon Ginoong Jesu-Cristo, imo Anak, nga upod ha imo ngan Espiritu Santo, buhi ug naghahadi, Dios sa dayon nga katuigan. Amen.